Kui palju te suhtlete tänapäeval igapäevaselt Edgar Savisaarega? Me ei suhtle Edgar Savisaarega. Üldse mitte? Üldse mitte. Kas te olete püüdnud? Ma olen püüdnud pärast seda, kui me lahku läksime ja kui ma veel Keskerakonnas olin ja sellel ei olnud tulemust. Ta ei vasta mu kõnedele, ta ei vasta mu SMS-idele. See on tema poolne valik. See on minu noorem tütar Rosina. Tere! No, ühine laps on nüüd küll täiskasvanud, oli juba selleks hetkeks, kui meie lahutus toimus. Te oma vahel arutasite seda küsimust, et mida teha, kas nüüd lahutada, millal? No nii konkreetselt ja otseselt muidugi ema ja tütare selliseid asju ei aruta, aga tema aruka noore inimese no, kindlasti juba mõistis, et sellel asjal ei ole enam pikalt mõtet. Perenaine. Jah. Edgar ei pidanud suhtuma naistesse nagu võrdväärsetesse partneritesse. Kuidas te jaksasite seda taluda? Ma ütlen, et see oli kohati raske. Võib-olla ma olen öelnud juba liigagi palju avalikkusele ja üle mu huult on tulnud võib-olla sõnad, mis isiklikult millest mul väga kahju isiklikult, et need üle suu lipsasid, aga tagasi neid enam ei saa. Te olete tõesti olnud väga avameelne, rääkinud Viagra tablettidest ja erinevatest armusuhetust Edgariga. Miks teile oli vaja seda üle piiri minekut? Nagu ma veel korra ütlen, et mul on ka isiklikult kahju, et üle mu huult libisesid need sõnad Viagrast ja muudest sellistest väga isiklikest intiimsetest asjadest, aga see toimus ajakirjanikuga vestluse ja vaidluse käigus. Te olete ka oma ilmuvas raamatus väga avameelne. Jah, ma räägin asjadest nii, nagu nad mulle passid. Mis te arvate, mis mulje teist jääb publikule niimoodi? Ma loodan, et Eestis on veel palju selliseid naisi, kes kannatavad psühilise ja vaimse vägivalla all, aga kellel ei ole jõudu, julgust, nagu minul siis, sellest kõigest avalikult rääkida, avalikusele rääkida. Ja ma loodan, et kui mina, kes ma praegu tunnen endas jõudu, ja tugevust sellest rääkida, et kui mina selle loo ära räägin, et võib-olla see aitab ka paljusid teisi Eesti naisi, kes on samas situatsioonis. Edgar Savisaar, Edgar Savisaar. See oli minu jaoks liiga Savisaar keskne. Aga võib-olla see minu probleem, sellepärast, et mina tunnen Savisaart hästi ja ma nägin igas sellises seenis ikka seda konkreetset persooni. Te ei karda, et see võib jätta mingi kibestumise mulle? Ei, ma ei karda seda, et see on kibestumine. Ma arvan, et see on tõde ja kui inimesed räägivad välja oma tõe ja ma loodan, et ka Edgar Savisaar ja ka Keskerakonnas on tarku ja intelligentseid inimesi, kes saavad aru, et pole olemas ainult ühte tõde. Teie viimase aja sõnavõtud on jätnud küll mulle, et te olete asunud Edgarit ründama. Mina ei ole seda sellisele näinud. Kordan veel, ma räägin asjadest, ma räägin tõest, mis tunduvad mulle tõesed. Ja see raamat ei ole Edgaris, see raamat on minust. Ja ma arvan, et vahel on hea, kui inimesed on ausad ja avameelsed. Ma arvan, et see puhastab väga palju meie ühiskonda. Kui palju te mõtisklesite selle üle, et kui te lähete tast lahku, kas te üldse saate iseseisvalt hakkama?
Ei, seda sellist mõtet küll mu peas kunagi pole olnud. Ma iseseisvalt hakkama ei saa. Seda te ei kartnud? Ei, seda küll mitte. Mida ma oleks pidanud kartma? No, et äkki te ei ole enam keegi. Sellele küsimusele isegi ma ei oska vastata. Ma olen alati keegi olnud. Kui palju te olete mõelnud viimasel ajal selle peale, et miks ma varem enda jaoks seda elu ei avastanud? Muidugi. Praegu tagantjärele oma elule tagasi vaadates ja olles nüüd iseseisvam ja tugevam ja kindlam, leiama küll ja et ma oleks võinud oma elu ammu juba muuta. Aga ei tulnud välja. Mul polnud jõudu. Ma ei olnud nii tuge, ma võitlesin oma haigusega, ma kasvatasin oma last, ma tegin tööd selleks, et maksta meie majalaenu ja nii edasi. Mul ei olnud selleks lihtsalt jõudu varem. Te võitlesite depressiooniga see? Jah. Kuidas te sellest üle saite? Nagu ikka, eks tabletiraviga ja kui ma sain aru, et mul ei ole füüsilist haigust, siis igasuguse paanikahoo tekkimisel hakkasime endalega ise psühoterapiat tegema, kui ma olin juba jõudnud nii tugevaks saada, et ma hakkasin endast aru saama ja oma seisundist. See on kole haigus ja vahel, kui ma mõtlen, et mida ma kellegile pahale inimesel tahaks soovida, siis ma tahaksin soovida palle depressiooni. Kas te Edgarit peate heaks või halvaks inimeseks? Edgar on väga keeruline inimene ja ta on ka väga palju muutunud inimene. Edgar ei ole tänapäeval see, kes ta oli siis, kui me oma maal kohtusime. Rahvas! Ma olen öelnud, mis mul öelda on, et teate mind. Ainult mina kõnelen teie keeli, nii et te õige valik tehke.